Fakaalofa lahi atu ma Niue, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi Aho Tuloto nei. Ko e fakaholoaga foou ke lata mo e tukuhau koloa mo e tau totogi he tau koloa, kua molea ai e taha e tau, ti kua liliu tuai e Fakatufono ke onoono ke he tau puhala ke fakahagahaga mitaki aki e fakaholoaga ke he tukuhau he motu. Pehē e Tohi Kupu Lahi he Fakatufono ko Richard Hipa, ko e fakaholoaga he magaaho nei, hagaao ia ke he tukuhau he motu, ne taute ai he Fakatufono e kumikumiaga mo e tau tagata kua lauia ai e tukuhau nei, ti fakagahua foki e taha pulotu mai fafo, ke onoono mo e kitekite ke he falu puhala ke maeke he Fakatufono ke fakamitaki aki e tau hikiaga he NCT mo e income tax he oti ai e taha tau. Ko e magaaho nei, kua tā atu ai e tau fakataitaiaga he pulotu mai fafo ke he Fono Ikipule, ke kitekite atu ki ai. Pehē a ia ka pehē ko e amanakiaga ke fai hikiaga, to tā atu mua ke he Fono Ekepule, ke moua e taha fakamooliaga ato fakagahua, ka fai hikiaga, to onoono atu ke he mahina ha Apelila ke he tau 2011, ke fakagahua ai. Amanaki ai ke fakalaulahi ai e vala tala nei ke he tau aho i mua.